Si Ruluk. Katanya pulang kaling. Iya, dia juga sama. Buatak. Buatak, si Ruluk pulang kaling Kalau sama buatak juga. Sih, Mat. Bukan, Mat. Buatak yang kucing berak di atas atap. Ah, lu rok. Sayuran begini mulu, ah, bosen banget. Mak katanya mau bikin kolak itu, Mak. Masalahnya masih kurang emak. Kolak apa? Pisang ayam, pisang, pisang, pisang. Pisang, pisang tanduk, Rok. Pisang tanduk, ada Tanduk, lagi. Ayam. Ayam, Ayam, sama pisang kurang tanduk, kali. sama nangka nih. Tanduk, nangka, Tanduk, asem. Pas, asem, Asem ya? Pisang tanduk. Kerana ke ujung dunia akan ku cari, walau aku sedang berenang air mataku. Walau kemana akan ku cari, bila aku berkelana. Ke ujung dunia akan ku cari. Asik. Walau kemana akan ku cari, ke ujung dunia akan ku cari. Asik. Asik ya, Nyari lu gembira terus, Mat. Ada apa sih, Mat? Lu jelas dong. Hah? Gembira dong. Lu? Soalnya begini, Bang Kro. Ah. Ini perkaratan nih. Ah. Kita poles yang mengkilap. Oh, iya. Kayak orang naksir. Ah. Kayak laku. Ah. Iya kan? Iya. Lah, sekarang Bisa dicet, mengkilap. Oh, bisa laku gede dong tuh harganya. Oh, jelas Hah? dong. Tadinya harganya murah langsung kan? Ah. Bisa laku juga gede ya? Gede. Asal 1000 jadi 2000. Hah. Otak mesti jalan, Bang Kro. Apaan? Otak mesti jalan. Lu jangan ngatain gua botak. Ya. Botak, botak jalan. Ih, Enggak, bukan. kemarin. Otak mesti jalan. Kepikiran. Botak. Itu tuh udah ketahuan emang botak. Ngomong malu mana nih? Ada. Mau beli sayuran nggak? Tahu deh. Apa udah belanja apa belum deh? Belum. Nah, bilangin dong, Gi. Makan apa nih sekarang nih? Tuh kangkungnya seger-seger tuh. Iya, panggil. Ah, Gi. Ada ya. Mak. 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 Nunggu tuh. Iya. Ade. Mak nih. Sampai puro ya? Lama bener sih, Rok. Gua tungguin lu kemana aja sih. Tadi kayak induk dulu. Rumah Pak Lu Amin. ngeliling-ngeliling itu orang kaya melulu sih. Gua dibelakangin melulu. Nih, nih. Seger-seger nih. Diharap-harap dari tadi. Mau. Kangkung lu gua bosen kangkung ah. Ya, ini anak tidur makan ini. Rok, sekali-sekali lu bawa ayam deh, Rok. Gua pengen bikin opor ayam buat si Mamat. Iya dong. Ayam Dia kali. puasa. Masa tempe mulu sama ini. Daging lepis. Jadi lu, Mat. Mat, lu ini hari pengen makan ayam? Ayam dong. Kenapa nggak di kandang aja lu makan? Rok, Rok. Pulang kaling mana, Rok? Hah? Pulang kaling. Gua atap pulang kaling. Iya, gua atap. Sama Gua atap. Iya, gua mau ngolak. Gua mau makan Gua bikin atap. es. Yang gua yang di atas atap. Ye. Yang gimana? Pulang kaling. Nah, itu pulang kaling namanya. Iya, gua atap sama cerorot. Apa gua apa yang cerurut, gua cerurut tuh. Ceruluk. Hah? Curut, curut. Gua. Iya, bakal kolak. Iya. Curuluk. Curuluk, curuluk. Katanya pulang kaling. Iya, dia juga sama. Gua atap. Gua atap, curuluk, pulang kaling Kalau sama gua atap juga. sih, Mat. Bukan, Mat. Gua atap yang kucing berak di atas atap. Ah, lu Rok. Sayuran begini mulu, ah, bosen banget. Mak katanya mau bikin kolak itu, Mak. Masalahnya masih kurang emak. Kolak apa? Pisang ayam, pisang, pisang, pisang. Pisang, pisang tanduk, Rok. Pisang tanduk, ada Tanduk, lagi. Ayam. Ayam, Ayam, sama pisang kurang tanduk, kali. sama nangka nih. Tanduk, nangka, Tanduk, pas, asem. asem, Asem ya? Pisang tanduk, ayam berapa ekor? Ya tuh aja cukup, mau bikin opor buat si Mamat. Buat si Mamat. Kesian. Iya. Nyari enak. Enak. Iya. Air putih. Assalamualaikum. Bikin opor, Mat. Waalaikumsalam. Salam. Belanja Nur. Iya, Nur. Puasin ada. Belanja gini hari. Pasar pindah nih. Nah, Lah, lihat orang dong. Bulan puasa jangan ribut. Ini aki-aki nih. Lah, emang apa mulanya? Itu urusan. Tahuan orang masih lagi ngechat. Lihat apa? Matanya buta. Kalau buta malu keinjak goblok. Ini ketimun enak nih, Mak. Diinin, direbus malam buat Belanja nih, Mak. sahur. Kok Iya. Iya. buat sahur buat buka nih? Sahur direbus. Kalau buat buka diceramcam. Lo mesti ngirimin ayam dong buat Bu Ati lo nih. Ayam buat apa? Nih, buat sahur. Bodoh, mertua gue suruh tuh buat gitu. Enak aja. Ini pertanyaan. Begini nih, Manori, Kenapa Bu tuh? Eti, Iya. saya cuman ada amanat dari Pak Lurah Sanan. Amanat apa ya? Maksudnya begini, kita ini kan yang namanya di bulan puasa ini masing-masing mawas diri. Dalam arti, kalau misalnya kita puasa ini tolong kepada orang yang tidak berpuasa, menghargai kepada orang yang sedang berpuasa. Betul. Misalnya barangkali nggak kuat, kena haus dan sebagainya, silakan mau makan mau rokok, asal tempatnya ya kira-kiranya jangan sampai dia orang yang lagi puasa. Bersembunyi gitu. gitu. Mas. Jangan Iya. kelihatan orang. Nah, juga nih nenek jangan suka ngambek-ngambek sama Mamat. Nah, memang. Batal kalau marah-marah mulu. Ah, kalau udah salah ya dimarahin biar bulan puasa emang kenapa gue marahin anak gue? Maksudnya gini, di bulan puasa ini yuk kita masing-masing mawas diri, nahan dari segala emosi, ya kan? Berbuat bohong, ya kan? Kita harusnya berbuat baik di bulan ini gitu loh. Tapi kalau ngutang boleh kan? Ngutang sih boleh, Pak. Ngutang kalau bisa jangan dong. Kenapa? Ntar kalau diutangin terus, ntar anak saya tadi beli apa buat lebaran? Kan tadi gue udah ngomong, di bulan puasa ini rame-rame kita berbuat baik. Orang ngutang nggak boleh dikasih dong. Aja batin lu. Iya. Kalau utang kagak dikasih mah namanya kejam. Kejam. Apa gunanya puasa? Nah, ini kan mak sayuran. Buat apa ini? Buat buka. Duitnya ada? Enggak. Ngutang? Iya. Ini kan mau lebaran. Ah. Anakku kan mesti beli pakaian. Itu kan anak, lu bukannya anak si Eti. Ini kan dari sini. Ambil lagi, ambil lagi, ambil lagi. Ini kan buat puasa, dapat pahalanya. Dapat pahalanya lu. Pahalanya dapat ya? Dagangan lu habis, dia dapat pahala, lu miskin. Banyak banyak. Ah, itu pisang buat buka, bukan main nikmatnya, Po. Iya, jangan perut panas. Ambil apanya? Itu menghilangkan situasi dalam perut ini. Nih, rujak tomat juga kalau buat buka. Paling nikmat itu. Nih, rujak Begitu tomat. habis minum kopi buka, Pakai gula, makan tomat sehatnya bukan main. Roro. Nih, Mak, yang paling enak kalau sahur makanan sayur asam, bukan main nikmatnya, Mak. Ambil, ambil, ambil. Iya benar. Masyarakat agar pulang ke kampung, baliknya jangan bawa saudara-saudaranya ke Jakarta. Orang Jakarta udah sempit, masih bawa juga orang. Jadi anak ke Jakarta akhirnya. Dibilangin dari dulu, dari zaman dulu, dari zaman nenek moyang. Kita orang Jakarta ke pinggir, mau di Depok, ke pinggir, terus-terusan. Perasaan tahun ini puasa enak ya, Le? Semua juga enak. Assalamualaikum. Waduh, ngerepotin. Nggak begitu panas. Apa, Cik? Nggak begitu panas namanya. Ya, bagus banget. Ini kan diatur segala-galanya. Ya, namanya nggak berasa puasa ya. Ayo, mari, ayo. Ayo, Apa, mari? Silakan, silakan. Nih. Lah, duduk digentakin begitu. Ini lagi ceritain ini orang mudik. Jangan lagi balik mari bawa saudaranya 2 atau 3 ke Jakarta. Oh, yang bawa orang pulang kampung. Ya kan bisa sih begitu. Sama aja yang namanya usaha di Jakarta, di mana juga sama aja. Yang penting ada kemauan kan gitu. Ya, tapi kalau ke Jakarta sebenarnya tumpak, sono kosong. Bisa penuh Jakarta. Iya. Ngomong-ngomong gini Pak Amir. Nih baca koran minum beduk nih. Iya. Gitu. Saya nih datang kemari sama Pak RT. Ada tujuan amanat dari Pak Lurah. Ya, ini sangat kebangetan. Ya kebangetan pakai sangat. Begini, tujuan yang tadi aja Pak RT. Amanat dari Pak Lurah itu. Gimana udah payah diajak ngomongin ya Pak Amir. Lu aja ngomong. Maksudnya di bulan puasa ini, sebab di musola juga ada yang ngurus musola, di kelurahan juga ada yang pada ngechat. Nah kata Pak Lurah, sekarang tolonglah bilangin Pak Amir. Kayaknya orang di kampung mereka cuma Pak Amir orang yang terpandang. Setiap mau buka tuh supaya disediain kolak kayak kopi kayak terserah Pak Amir dah. Itu sih maksudnya begitu kata Pak Lurah tadi. Kurang emangnya. Jadi menuntut. Bukan menuntut apa itu mah kalau dia mau. Menuntut apa? Itu kalau Pak Amir mau nggak bakal dituntut. Menuntut jatah wajib. Biar gua nggak mau juga emang kenapa? Nah ini berantem bertiga nih Bang. Tadi lu bilang gua dituntut? Ini dia baca koran yang. Lu kan minta. Iya. Kalau gua nggak mau? Ini yang brengsek mah nih. Pak Amir marah tuh kata dituntut, emang soal apa? Oh ini koran maksudnya. Iya. Gua kan udah kirim ke musola, gua kirim. Ke kelurahan gua kirim. Mali. Iya. Orang pada bulan puasa kalau sedekah, Masya Allah pahala.